ei küll hea ei ole. No sellist asja ma ei ole tegelikult kunagi, no ilmselt võib-olla olen näinud, aga ei ole kunagi Dünos käinud. Saarser, mis on siis 4 vedu ja neid reeglina tehti minu meelest ainult politseile seal USAs, aga võib-olla tehti mujale ka. Igal juhul selle suunitusega ta on 4 vedu, heavy mootor, vabalt hingav ja kuna see auto on ehitatud no päris mitme garaaži poolt, ma tean, et kere on tehtud, käigukastid, sillad, möllud hooldatud, siis mootoriga on tehtud seal nukkvõllid vahetatud ja siis nüüd on aeg see auto kõik käima panna ja häälde ja ma loodan, et kõik laabub paremini kui viimasel ajal nende Ameerika autodega, aga noh, nagu ma näitan teile, siis juba algas sellega, et kütust lekib ja kui auto seisab, siis kütust lekib ikka väga palju sealt põhjal ja kui auto käib, siis lekib teda vähem. See tähendab seda, et see on ilmselt mingisugune tagasivool või midagi sellist, aga kohe Kaarel, kes siis seda autot siin viimasel ajal ehitanud on ja mootorit tegi, siis tuleb korra vaatab, viskab pikali ja äkki saab seal mõne klambri ära pingutada või läheb niimoodi vähe lihtsamalt see asi. Aga mina alustan kohe tööga, loen softi välja kõigepealt, vaatan, mis seal on, mida näitab logi, seal on see short trimmid ja long trimmid, mis on põhiliselt vabalt hingavatel autodel, kui sa muudad siis nukkvõlli või sisselaskeid, väljalaskeid, on vaja kõik paika ajada, ära kalibreerida ja siis vaatame, mis hobujõudu ka toodab, sest need on seal minu meelest originaalis seal natuke alla 400 hobuse. Tuleb sealt nii palju, ei tea, 4 vedu, kadu on päris korralik ja kui te vaatate, siis ta on päris pikk ka. Mitte päris A8 pikkusega, aga üsna lähedale, sest esirattad on rulli peal ja selle viimase rulli peal ja kuna 4 vedu, siis ma pean rooli hoidma ja taha Lauri pani ka siis topeltrihmad, et see asi püsiks kinni. Aga hakkame tööle ja siis räägime täpsemalt. Natuke lekib jah, on jah? Kumba korpuse ja paagi vahelt ilmselt tihend on ära väsinud, pole ammu täit paaki näinud. Ja ta on pealt roostes ka vaata. Eks selle paak läheb tühjemaks mul siin käies, siis lõpuks jääb järgi. Jah, selles on. Ma pean lihtsalt see pistme peale panema, et ma muidu kuradi saan siin mürgituse. Just. No nii, härrased, keda huvitab meie Düno video, siis võtame siis selle Saarseri kokku. Ma tean seda, et Kaarel on siia teise nukkvõlli pannud. Ma küsingi, kuule räägi, Kaarel räägib ise, mis nukkvõlli sa panid siia. Tead täpselt. Noh, tegelikult algas üldse asi sellest, et oli vaja teha lihtsalt hooldusremont mootorile. Jah. Ja no, see auto tuli vist juppidena Juppidena minu juurde, et me lihtsalt teeme mootori värskenduse. Ja noh, siis kui mootor oli juba lahti, eks noh, nii nagu ikka, siis pani teise nukkvõlli ja klapivedrud ja nipet-näpet ja noh, siin me täna oleme. Nojah, selles mõttes, et me leppisime kokku, et jätame pöörde praegu samaks. Tuleb selle autoga natuke aega tänaval sõita, vaadata, kuidas see nukkvõll üldse õigustab. Võib-olla on see sõidetav ja väga mõnus on ja võib-olla tekib vajadus, et paneks üldse kompressori või midagi, et siis saab pärast selgus. Ehituse mõte oligi, et kuna on tänava auto, et ta peab olema hea tarbida. No aga vaatame siis sellele graafikule ka otsa, et kas siis on hea tarbida või ei ole hea tarbija. Ja
panen siit valgusse kustu. Põhimõtteliselt meil on siis, ma tegin selle mootori tõmbe ära. Kuna see on 4 vedu, siis veerekadu oli üsna palju. 320 hobujõudu oli rattast, nüüd 366 oli siis mootori hobujõud ja 632 newtonmeetrit, mis on tegelikult väga okei, aga see enamus tekib ikkagi sellest turbiini sellisest võimendusest siin all otsas. Aga kui me vaatame nagu mida ta hoiab, siis ikkagi üle 500 newtonmeetri ja otsast lõpuni, selles mõttes tegelikult ei tohiks väga vähe olla. Tänava autoks ma arvan, et on väga hea, see Newton aitab ikka alt otsast minna, mis igapäeva tarbides on. 4 vedu ka saad kuradi maha ka selle jõu, et muidu tavaliselt kui sama palju on tagaveolisel, siis see on ainult üks siuke burnout'i pill nagu. Aga lahe, õppisin mina ka. Ja iga kord, kui auto tuleb, tavaliselt kui tuleb selliselt natuke keskmisest teadlikumate vendade käest, siis on alati midagi muudetud. Seal tegelikult on siin ju väljaske kolled muudetud, on ju? Väljaske kolle, pikk torukollektor. Jah, seda ma panin kohe tähele sellepärast, et mootori müra registreerisid knock-sensorid ja tavaliselt, kui paned need long-tube headerid, siis knock-sensorid hakkavad üleval pöördes mingisugust kahtlast taustamüra registreerima. Selle ma likvideerisin ära või siis kalibreerisin, tegin siin kütusesegu paika, natuke nipet-näpet süüdet, proovisin siin nukka ka keerata, sest et nuka keeramise süsteem on alles. Aga kuna see nukkvõll on selline, kus mootorile meeldib väga siin üleval käia, siis ma proovisin igasugu trikke siin all teha. No tegelikult sinna alla nagu juurde tekitada ei olnud nagu väga lihtne. Et 1-2 hobujõudu sinna tänna. No aga põhimõtteliselt auto läheb nüüd siis garaaži tagasi. Teie teete oma tööd lõpuni ja siis ma saan aru, et keremehed hakkavad juba siin Keremehed teevad jah, talve ettevalmistuse ka veel. Jah, siin on vaja logarit panna, siis kindlasti väike korrosioonitõrje teha, siis see väike kütuselehke, mis me avasime, ja ilmselt midagi nipet-näpet veel, aga temperatuur püsis nüüd niimoodi, et kui ma tegin kuumateste, siis 102 kraadi oli see maksimum, mis on nende puhul täiesti okei. Tänava peal ilmselt sellist temperatuuri ei näegi ja sisselasketempi, tänu sellele, et meil on ikkagi talv, hoidis siin 20 ringis, et mis on nagu loogiline, aga mis sa ütled, Lauri võtad maha või? Siin mingid lekked ei paistud, tundus hea. Ma teen väikse tiiru ka peale ja siis näeb, millega tegemist on. Mina olen Rahul, näeme jälle, vaatame, kas see auto kunagi satub meie juurde tagasi. Võib-olla on vaja siin 100 hobujõudu, 200 hobujõudu juurde panna, seda me ei tea, sest et need autod, mis ratast kohe ringi ei võta ja külge ette ei viska, tunduvad tegelikult alguses natuke aeglased olevat tänaval, aga kui panna nüüd nagu tagaveolisega kõrvuti, siis bye-bye, nägemist ja tagaveoline jääb kindlalt maha. Aga teie minge pange subscribe, like ja share'ige videot ja näeme jälle. Pane korra gaasi, ma kuulan, mis hääl tagant tuleb. Teeb natuke teistsugust häält küll, kui originaalis teevad. See header juba mõjutab.